December 14, 2005. This puppy, how old is it? Now 3 months old. Been coughing for how long? Coughing for 1 week plus. But never use kennel cough vaccine right here. No, we don't have. Oh. Even we have 2 legs ready this time. But check for December. No, negative. Yes. Negative, check real okay. Yeah, the day 7. On 7. But appetite is still good. Yeah, still good. Still eating. He bought from where? Yeah. Bought from the breeder. But from home breeder. Home breeder. That's why. Yeah, cough and cough, yeah. Only သူမွေးမွေးချင်းမှာရှိတယ်မလားအဲ့ဒီအိမ်မှာလေအမြဲတမ်းဟိုချောင်းဆိုးယောဂရှိလိမ့်မယ်ခွေးလေးတွေပေါ့အဲ့ဒီယောဂသူစီပါလာအဲ့ဒါကြောင့်မပြောက်တာပျောက်ခဲ့တယ်နောက်၄လတာ၅လတာလည်းတစ်ပြီးတက်တာ Any fever no? တက်တာသူစီကောင်းကောင်းနော်ကြီးလာတယ် Fever? No fever. no fever ရော bread တစ်ချမ်းမနေ့ချမ်း bread นี่ก็တစ်ချမ်း So it's considered how many weeks old now? How many weeks old now? အခုဘယ်နှလရှိသွားရင်လဲဆိုတော့3 months old 3 months old. 2 times already vaccinated Got the vaccine certificate? yeah They have, huh? Oh. I issue vaccinated here Broke how long ago? Purchase how long ago? purchase When he bought? Long ago? 1 month ago? no 24 October Oh, quite long already, huh? yeah ဒီတာလေးကိုမတက်တာထုတ်ကြည့်ကြတော့စီးဆိုင်တော့တိုက်ရတာဟိုလည်းဒီကိုဒီပါနော်အဲ့လိုဆိုင်ထုတ်တိုင် The case of kennel cough. ช่วยได้เลยอะ မပြောပါနဲ့တိုင်းတာထုတ်တိုင်အဲ့လိုမှမဟုတ်တော့အကြီးကြီးပတ်တာHas he got this sound? Sound? Have not? Have, like one have, yeah but last time I already gave you the cough. but no Cough drop. cannot help Oh, that's to bring down the sore throat. yeah The case of kennel cough in a puppy, RABS, Yangon.